mlingoni, utsikane hadja bo mtrume, be hazi yaho inu kayina hufa, ngapvo djo udja wandru ye hazi yahawo ndiyo ratasi radjiyo ra masihu, ye hazi yahawo ndo tsodweleza wandru ye dini ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwana ura mndru itsotsi Mnyezi Mungu, wadjo upvenu wa ye haki, waeleze eza Mnyezi Mungu, mtrume hadjibu amba eka ngapvo djo udja wandru, warenge hazi yahangu inu, wadweleze dini, yapvo ngami tayari, malakul mauti nandjiye, yadje yarenge eroho, malakul mauti haninkiwa eruhusa, mtrume hamninka eruhusa, hauka hambilwa yatsahe autorisation, wo utukufu wa mtrume, malakul mauti hambilwa kana udjuwa ndjiyo ha mtrume, mpaka mtrume amninka autorisation. Hata horenge eroho kana udjuwa, mpaka mtrume akubali. Eka mtrume aharaya, apvo ngutsodjo rantsi mtrume aridaredje iho mbinguni, yo nde namna Mungu yamruma, hamwambiya uka malakul mauti ngo wendo, utsahe autorisation ho ndjiya oha mtrume. Eka hakubali ndjiya, eharaya utsi ndjiya iho. Subhanallah. Malakul mauti amba, لم أستأذن ولن أستأذن من قبل، ولم أستأذن من قبل، ولن أستأذن من بعدك. Mtrume, malakul mauti hambiya mtrume uka, ya Rasulallah, randzi usiku naumbwa ni Mnyezi Mungu hata leo, ndjaparo tsaha idhini ya undjiya mahala. Itso tsi nda, tsi leo. Leo handa nambilwa ni Mungu ntsahe idhini ya undjiya mahala. Hamba, baanda ya haho bo mtrume, après haho, tsina uparo tsaha idhini tsena. Mnyezi Mungu hanambiya uka e mndru mdzima nandzo utsahe idhini, autorisation, ho ndjiyo hahe, umtsahe idhini eka urenge, hau tsirenge, Mtrume Muhammadun swallallahu alayhi wasallam. Ya Allah, Allahumma salli wa sallim alayhi. Ndaya yeshe. Hamba, eka hufu bo mtrume, tsina uparo tsaha idhini ya mndru tsena. Hauka e mndru ndawe basi. Hamba, malakul mauti hambiwa uka ngapvo mndru mdzima wa yeshe. We kuna udjo undjo hahe pvatsina autorisation. Kuna udjo urenge roho pvatsina autorisation. Yende djo hunika. Renga au tsirenge. Allahumma salli wa sallim alayhi. Iyo mengoni mwe sheo. Iyo mengoni mwa utukufu. Iyo mengoni mwe sheo. Iyo mengoni mwa utukufu wa mtrume swallallahu alayhi wasallam. Hayizo malakul mauti hasanikwa ruhusa, edaika Djibrilu hasa handjiya, hasa lauliya mtrume, edaika Djibrilu hambiya mtrume uka, ntsina udjuwa nrohe pvanu, ntsina udjuwa ne ndzangu, ngamwandzo nikentsi nihulahe, niwone namna eroho yahaho ilawao, ndjo uhaho mbinguni, na bale malaika ridje rihuswaliye, edaika Djibrilu hasa ngiya kote, ngulindo malakul mauti yadjo handisa urenga ye roho, ngapvo zadjiri tsena, malakul mauti hasa ngundjiyo arenge roho. Ye zadjiri ndazipvi tsena. E mwana wa mtrume Fatima, pvala tsika tsimwambiyani zila yanongonewa ni mtrume, tsimwambiyani djana, ntsuziredjeza, ndrongo zahambwa karina uziredjeza. E mwana wa mtrume hadja ngulaho mtrume ya rohe. Pvo yaona mtrume ze ndrongo zazidi, hasa wonoke mauti sayidja, e mwana mtrume hadja ngulaho mtrume ya rohe. E mwana mtrume Fatima kana ushinda ya résister, yawone e roho ya mbaba hahe yelawa. Ça fait dur, c'est dur. Yaani, hauka kapvatsi ndrongo ndziro hama ndo wafati wa mtrume. O wadzadze hatru, wababa hatru, wo wafati normal. Sho wa mtrume, kapvana uparo hudja mswiba mdziro. Kapvana udja tremblement ndziro duniani idjo utrendeya o wafati wa mtrume. Kapvatsi. Kapvana udja tremblement ndziro duniani. Kapvwa sodja, kapvana uparo hudja, kapvatsi. Kapvana uparo hudja mswiba, au triste, mbole, au mangavu, par rapport yaho wafati wa mtrume. E mwana mtrume hadja ngulaho mtrume. Fatima hadja ngulaho mtrume ya rohe, kana ushinda résister. Wandru washe mtrume wasa waroha pvondze piya wambilwa warohe. Yabaki dahoni Aisha, nde yazingara mtrume, mtrume yalala djau, ye roho yandzo irengwa. E mwana mtrume hadja halaha mtrume. Basi apvo yakaulaha mtrume, e mwana mtrume haroha matsozi. دمعت عيناه. E matsozi yaroho harimwa e matsozi, ye matso yahe mwana mtrume Fatima, mwana wa mtrume Fatima, rimwambiyani zindji djana. Basi pvo yalahao mtrume, hambiya mtrume kalima dzima. Hambiya mtrume uka, وكرباه يا أبتاه. وكرباه يا أبتاه. Hamba bo mba, badi ngotabiho bo mbaba. Inamna una mtrume yarindindao. Inamna una mtrume yatrembleo. Inamna una mtrume atsushindo rongowa. Mtrume atsushindo djuso mhono. Yaona owade warenga mtrume, uka waye nde mtukufu. Mwana hahe Fatima hashindo, hambiya mtrume uka, وكرباه يا أبتاه. وكرباه يا أبتاه. Badi mtrume, badi mbaba ngotabiho. Yo nde mwana hahe Fatima wambiya uka badi mbaba ngotabiho. Badi mbaba ngono douleur. Badi mbaba ngono tabu. Badi mbaba ngono tabu. Pvahe mtrume, hakazana. Katsushindo rongowa, hakazana. Hadjibu Fatima. Hakazana hata hadjibu Fatima. Hakazana, hakazana, hadjibu Fatima. Wambiya ndrini? لا كرب على أبيك بعد اليوم. Mtrume hadjibu ye mwana, hakazana hadjibu ye mwana, hamwambia uka, لا كرب على أبيك بعد اليوم. Ye mwana hangu Fatima, ntsina uona tabu tsena baanda leo. Inde tabu ya mwiso niwonao. Sha baanda pvanu ntsina uona tabu tsena. Baanda pvanu ngamwendo harumwa ze neema za Mwenyezi Mungu. Baanda pvanu ngamwendo harumwa ze raha za Mwenyezi Mungu. Utsikane hamu bo mwana hangu. Utsilile bo mwana hangu. Utsikane souci, ha? Utsione ze tabu zinu. Ba à partir ya leo ntsina uona tabu tsena. Allahu Akbar. Mtrume ngutriyo mwana hahe courage. Mtrume ngutriyo mwana hahe courage. Mtrume ngumwambio uka, لا كرب على أبيك بعد اليوم. لا كرب على أبيك بعد اليوم. Mbaba haho kana uona tabu tsena. Papa haho katsuona shida tsena, Fatima. Papa haho katsuona shida tsena. Papa haho katsopara douleur tsena. Inde douleur ya mwiso inu. Eka satifu pvanu pvasa, apvo kapvatsi douleur tsena, apvanu pvanga ngamwendo mbepvoni. Ngamwendo naone neema. Ngamwendo naone Mwenyezi Mungu, ngamwendo nalipvwa ze ndjema, ngamwendo naone raha. Subiria ba inu nde dernière ya heze ze tabu. Subiria ba inu nde ze tabu za mwiso, subiria ba zinde ze douleur za mwiso. Hauka Fatima ngwesheleo, mbaba haka hulwaya, haka ufuliwa bwe, hadungwa maka, halala harimwa panga, hende mahala fulani hapasulwa o uso. Fatima ngwesheleo ze tabu mbaba hahe yaonesiwazo. Ngwesheleo ze tabu mtrume yaonesiwazo. Tsoyi ngufunge harimwa tabu tsena. Mahamwambio uka wa karbata, wa karbata, wa karbahu ya abata. Mtrume haka humsubirisha hambio uka utsikane hamu, ba ntsina uona tabu tsena. Zinde ze tabu za mwiso, après ngarendo ha Mwenyezi Mungu raone raha. Pvahe Fatima nguro. Pvahe Fatima pvo yarohao. Hangalia mdzadze hatru Aisha. Ngulaho mdzadze hatru Aisha. Ngulaho mtrume. Pvo yaka ila nde mara ya mwiso yawono mbaba hahe na mo. Fatima ngulaho mdzadze hatru Aisha. Basi Fatima pvo yaroha pvo mlango dju. Fatima haparisa wandru washe mtrume ngwao pvondze. Wandru washe mtrume wakantsi pvondze ngwalindao information kawajua. Wasa wambilwa uka malakul mauti hasandjia. Wasa wambilwa uka malakul mauti hasangunjio. Wasa wambilwa uka malakul mauti ngwandzo warenge roho. Wandru washe mtrume ngwao pvondze warwe mihono. Fatima nguroho. Basi Fatima pvo yaka uroha. Fatima hamba hindrini, hamba ya abatahu. Wandru washe mtrume watsondja wandiso lila. Wandru washe mtrume pvo makalima ya Fatima watsondjia wandiso lila. Wola Fatima pvo yaroha hamba hindrini, ya abatahu. من ربه ما أدناه. يا أبتاه إلى جبريل ننعاه، يا أبتاه جنة الفردوس مأواه. Handiso répéter makalima yao. يا أبتاه، يا أبتاه، من ربه ما أدناه، يا أبتاه إلى جبريل ننعاه، يا أبتاه جنة الفردوس مأواه. Nguroho hamba ya abatahu, e bo mbaba, bo mbaba. Ngufumbo mtrume, mbaba hahe. Hamba ya abatahu, e bo mbaba, mbaba. من ربه ما ناداه. E bo mbaba, ikao Mnyezi Mungu nde yahupara, wendao ha Mnyezi Mungu ende yahonese raha. إلى جبريل ننعاه. Eda ika Jibrilu nde yadja yaukalantsiza, yawonawe namna wafati uliyo. Ekuwo nde batsawe husa huntulize roho. Jibrilu hadja ngudjilo ho trangani hadja haukalantsiza we roho ilawao. جنة الخلد مثواه. E جنة الفردوس مثواه. E جنة الفردوس ndiho wendao bo mbaba. Tsidjiwa bo mbaba, marahaba ba ze hamu zilawa. إلى جنة الفردوس مأواه. Ye Jannatul Firdaus ndiho wendao, tsishiya bo mbaba, pvaha ze hamu zilawa. Ngamwendo hunu, ngaridjo hudja djeri hose bo mtrume. Ngamwendo hunu, ngaridjo hudja djeri huswaliye bo mtrume. Sa ngamroho, sa tsulaha bo mbaba. Angalia makalima tsa yao. Ya uyo tsofanya mndru ye matsozi yo tsoshinda mndru. Angalia mbaba pvo yeshe makalima mwana yambao, pvo yarohao. Angalia Aisha pvo yeshiya Fatima pvo makalima yala pvo yarohao. Angalia wandru washe mtrume pvo wakantsi wazingare mihono, waroesha itswa, wazingare mihono sha itswa. Ngonao, ye wandru washe mtrume wandjiye hamu ne souci. Fatima ngudambe makalima yao. Ye bo mbaba, ye bo mbaba. Ye kuwo nde Mngu hasa haupara. Ye bo mbaba, ye bo mbaba. Ede ika Jibrilu haudjila ho trangani hadja ukalantsiza ngwandzo wone namna ufao. Ye bo mbaba, ye bo mbaba. Ye Jannatul Firdaus ndiho wendao. Hamba ntuliye, hamba ntuliye ba kuna uona tabu tsena. Ze tabu usa uziwono rangu leo kuna uona tabu tsena. Tsisha bo mbaba. Ngarendo hunu. Ba tsina ushinda nikentsi niwone pvo ufao. Tsina ushinda nikentsi niwone pvo roho ilawao. Tsina ushinda ni résister nihuone bo mtrume bo mbaba wanizaya pvo roho ilawao. Fatima haroha. Yeza djiri nda zipvi malakul mauti nge bidi yarenge roho. Wandjiya mna motro wasa tsena oha mtrume wambwa Usama bin Zaid. Ya salam. Usama ibnu Zaidi hasa handjia mna motro mtiti, yazalwa ne mwana nkabu yakaulelwa ni Mtrume, yado hambwa Zaidu ibnu Haritha. Zaidu ibnu Haritha ndola yavumbulwa oharimwa Suratul Ahzabi, ikao ri tafsiri e sura iyo. Ikao Mtrume haka humlela, ye swahaba uwo hafu harimwa ye nkodo ya Mu'ta. Basi haza mna mwana yado hambwa Usama, mna mwana mtiti, jeune, le temps de prophète sallallahu alayhi wa sallam. Halafu mna motro uwo, Aisha haka umwandze mna mwana uwo. Aisha hatsore dama ula mwana hahe. Apvo mbabahe yahafa, tsi bahi mbabahe. Mtrume nde yaka humlela, pvo yaka ho dahoni, yazaya ye mna mwana uwo, basi Aisha hakandze mna mwana uwo hata ado hambwa Usama ibnu Zaid. Aisha hatsorenga fanyama mwana hahe. Haka umwandza hata, haka humbama hata mna motro uwo.